Diyos maray naaga po sa Indogabos mga tugang. Ngunyan po na ikakagpitong Domingo sa ordinaryong panahon. Ang mga intensyonis po yun ang minasunod. Thanksgiving Mass and Petition Mass in honor of Divine Mercy, dulot ni Mr. Efren Allen and Mrs. Marilyn Valencia. Thanksgiving Mass and Petition Mass in honor of Divine Mercy, dulot ni Mrs. Marabel Bernal and family. Thanksgiving Mass for birthday blessings of John Ray Bitbit. Thanksgiving Mass and Petition Mass, dulot ni Mrs. Melanie Ramirez and family. Thanksgiving Mass, dulot ni Mrs. Rebecca Amasa and family. Petition Mass and Thanksgiving Mass, dulot ni Mr. and Mrs. Hope Tordilla and family. Thanksgiving Mass, dulot ni Mr. and Mrs. Aser Julia Jr. and family. Thanksgiving Mass, dulot ni Mrs. Lorelita Salaw and family. Thanksgiving and Petition Mass, dulot ni Mrs. Nena Malati and family. Thanksgiving Mass, dulot ni Mr. and Mrs. Tony Pana and family. Petition and Thanksgiving Mass, dulot ni Mr. and Mrs. Salvador Tabuso and family. Para sa kapahingaluan, kan gabos na kalag, dulot ni Mr. and Mrs. Matusalim Palayar Jr. and family. Para sa kapahingaluan kan kalag ni Ana V. Salbusa, dulot ni Mrs. Ara Leonila Salbusa. Para sa kalag ni Rafael, kalag ni LB, as in para sa gabos na kalag sa purgatorio, dulot ni Mr. and Mrs. Eva Reliuan and family. Para man sa gabos na kalag sa purgatorio, dulot ni Mrs. Marites Simbahon and family. Ngunyan ay kakagpitong Domingo kan ordinaryong panahon, ang selebrasyon niya to kan Eucharistia ngunyan na Domingo, nangangapudan sa sato gabos, na pakusugon ang satuyang relasyon nin pagkamuot sa Diyos, sa simbahan asin sa kapwa. Ang relasyon niya to na igwanin tunay na pagkamuot asin kabanalan, iyo ang buhay na kayamanan na dapat niya tong atamanon. Ipamibi niya to sa satong selebrasyon kan liturhiya ngunyan na magdanay ang kahadayaan kan Diyos, ang tunay na kayamanan sa satuyang puso. Matindog po ang gabo sa pagpuon kan Santa Misa. Sa imo
magturugang sa imong harong. Pagtubod ka mo, lugod maglarong, ikaanda na kami akon. Kauman na daing magkakaagaw, uning kahuya sa samuyang tao. Kauman na daing magkakahanin, kami sa imo pinakuli. Kauman na daing magkakahanin, kami sa imo Sa ngalan ng Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ng Yesu Cristo, pagwalang ng pagkakamit kay Diyos, at ng Pangismara ng Espiritu Santo, mga pasay ko ng Diyos. Asisa sa imong espiritu. Mga tugal na mga sa mga kasangan, tayo magdalang bilang mga silibar ng mga pangalan ng Kristiyan. Ikaw na sinugo sa papaong na ikaw manang susulso, magurang na mahiraka. Kagurangnan mahera ka. Ikaw na nagbi sa mga puso mga pagkasala, Kristo mahiraka. Kristo mahera ka. Ikaw na nagtutupaw sa tawag ng mga sa pagsulong sa mo, magurang na mahiraka. Kagurangnan mahera ka. Mayroon ng gabi sa tuwa Diyos na lahat ng mga nasipa ko matawalan sa tumang kasalan. Dahil kita sa buhay na rin sa buhay. Amen. Kawayan sa Diyos sa kahitasan, asin sa dagang katuninongan, sa mga taong marahayan mo. Ginoo mawi ka, nirurukyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka. Huli ka ng kulamong kamurawayan, kagurang na Diyos, Amen langit nun, Diyos sa mga katawan. Kagurang na langit buktong Yesu Kristo, kagurang na Diyos, Kordero ka Diyos, aki ka naman. Ika na nagpaparap at mga kasalan kan inaman, kaeragi kami. Ika na nagpaparap at mga kasalan kan inaman, takuan sa mong pagkimahera. Ika na nagtutukaw sa to kanama, kaeragi kami. Kay kasanaan banal, kasanaan kagurangnan, kasanaan urok kahalang ka. Yesu Kristo kay ba, kang Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Pag-ibigin. O Diyos, para sulang ng managkasalit sa imong, tumayo ka payong pusog, payong banal, panakulasa mo ang sa imong pagkahirap. Kamaninguri, kay ka, ang kasasakot, ika ng mga at mga karahayan na pinasipas, gamitin kayo mo niya. Sa kanyang mga bagay ng utuganay, sa muknang matungkusan. Bumit kay Yesu Cristo, bawang ninyaw sa imong aki, nagayong nabubuhay sinilahagit, kasawakan sa Espiritu Santo, mo sa gabos ng panahonan, kay mga panahon. Amen. Matukaw paggabos para sa liturhiya kan tataramon. Ang bendisyon kan Diyos, mapapasatuya, kung ginagamit niya to ang kadunungan para sa pag-utob kan sa iyang kabutan. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa inot na libro ning mga hade.
Sa gabaon, pagkabanggi, nagpahiling ang Diyos ki Salomon. Sa pangaturugan, nagsabi ang Diyos, hagada kung ano ang itatao ko sa imo. Nagsimbag si Salomon, ngunyan, kagurang ng kong Diyos, pinagpahadi mo ang sa imong surugoon, kasalihid ki David na sa kong ama. Alagad ako sadit na barubata, dai ako tatao magluwas asin maglaog. Ang sa imong surugoon nasa tahaw kan sa imong banwaan na pinili mo, banwaan na dakula, na dai mabilang, ni masabi kung pira huli sa kadakulaan. Tauhi ang sa imong surugoon ning pusong mapaghimati, sa pagpadalagan kan sa imong banwaan, asin sa pagsabot kung arin ang marhay, asin kung arin ang maraot. Tasi isay ang mapadalagan kaining dakula mong banwaan. Marhay sa mata kang kagurangnan na hinagad ni Salomon ang bagay na ini. Nagsabi ang Diyos, huli ta hinagad mo iyan, asin dai mo hinagad na maglawig ang sa imong mga aldaw. Ni hinagad na magyaman ka, ni hinagad na magadan ang sa imong mga kaiwal. Kundi, hinagad mo ang pagkasabot sa paghimate kang katanosan. Uya, ginibok ko ang itinara mo. Tinataawan ta ka ning pusong madunong asin matali, na daipa nakamta ni isayman, enot sa imo, ni makakamtan pakatapos. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Namumutan ko ang sa imong tugon kagurangnan. Namumutan ko ang sa imong tugon, kagurangnan. Sa kong karehasan sinabi mo, kagurangnan ang pag-utob kan sa imong mga tataramon, marhay sa ko ang lay kan sa imong nguso. Labi pa sa niribong bulawan asin plata. Namumutan ko ang sa imong tugon, kagurangnan. Ang sa imong karahayang buot magikong karangahan. Susog sa kasabihan mo sa imong surugoon. Mapasako ang sa imong pagkaherak, asin mabubuhay ako. Huli taan sa imong tugon sa kong kaugmahan. Namumutan ko ang sa imong tugon, kagurangnan. Kaya namutan ko ang sa imong mga tugon, urog ki sa bulawan, urog ki sa dalisay. Kaya ang gabos mong pagbuot, uyon ko. Ang gabos na agihan ning kaputikan, kinaongisan. Namumutan ko ang sa imong tugon, kagurangnan. Makangangalas ang sa imong mga patotoo. Kaya tinutungkusan iyan kan sa kong kalag. Ang pahayag kan sa imong mga tataramon, nagpapaliwanag, nagpapasabot sa mga musmos. Namumutan ko ang sa imong tugon, kagurangnan. Ani kaduang babasahon, nagpapahayag sa tuya na ang mga namumuta na aki kan Diyos, inaapudan sa kabanalan, asin pinagmumuraway. Hinanyugon po niya to ang ikaduang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, aramtan na sa mga namumuot sa Diyos na ang gabos na bagay nagtatarabang para sa karahayan. Sa mga inaapod, susog sa iyang plano. Hulitas sa mga bago pang namimidbida niya, itinalaga niya man na magkakaibang ladawan kan sa iyang aki. Tanganing ini maging panganay sa dakol na tugang. Asin ang mga itinalaga niya, inaapod niya man. Ang mga inaapod niya, pinapawarayan niya sala. Asin ang mga pinapawaran niyang sala, pinapamaraway niya man. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matinubuan gabo sa pagrukyaw kan marhay na bareta.
Ang kaguranan mapasa indo. asin sa imong espiritu. Pagbasa ka banal na Ebanghelyo, susog San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa mga disipulos, "Arog ang kahadian kan langit sa kayamanan na tatago sa lantad. Na nakuanin sa rong tao asin tinago, darakan sa iyang kaugmahan, siya minalakaw. Ipinapabakal ang gabos niyang rogaring, asin binabakal ang lantad na ito. Giraray orog ang kahadian kan langit sa sarong negosyante, na naghahanap nin mga magayon na perlas. Kan makakuanin sa rong mamahalo na perlas, luminakaw siya, ipinabakal ang gabos niyang rogaring, asin binakal ito. Giraray, arog ang kahadian kan langit sa sarong hikot, na init sa dagat, asin nagtipo ng gabos na klaseng sira. Kanapano, ginuyod kan mga parasira, sabay bayon, nagtukaw sinda, tinipon ang mga marhay na lalagan, sa lalagan, alaga ng mga maraot, itinapok sa luwas. Sining sa katapusan kang ginaban, maluwas ang mga angeles, asin susuhayon ang mga maraot sa mga suripot. Isa sa pugsinda sa hornong nagkakalayo, duman ang pagtangis, asin pagragot kan mga ngipon. Nasabutan din doon ikabos. Ang sabi ninda sa iya, opo. Nagsabi siya sa inda, kaya ang lamang iskriba na disipulo na sa kahadian kan langit arog sa iyang taong may sadiri na nakakapaluwas hali sa iyang sarayan ng mga bago asin mga lumang bagay. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw po. Mga tugang, iniimbitaran ko kamo sa maski mga mag-10 segundo. Imagine nunta na arog na nakikipag-ulay kita sa kagurangnan. Kasi ninahapot kita niya ning ano ang gusto mong itrigalo ko sa imo. Sa loob ng 10 segundo, magtuninong kita. Asin, sabihin niya to sa kagurangnan kung ano ang gusto niya to. Ginigibutan ita, yaon kita ngayon sa inot na pagbasa na kung sain arog ki Solomon nagpailing sa iya ang kagurangnan siya bagong i-appoint tahade. So ngunyan sabi ng kagurangnan sa iya, ano ang gusto mong itao ko sa imo? Si Solomon dahil sa naghagad ng yaman, ng kapangyarihan, ng otoridad, no? Kundi ang sayang hinagad iyo ang kadunungan. Ni dahil sa naghagad ng halawig na buhay. Baka ang iba sa to nagsasabi na sa nakagurangnan itao mo sa mo ang halawig na buhay. O kaya ang iba dyan sa Indo, baka kagurangnan kung mapipwede makahanap ako ng pangudtuhan mo at siya na udto. O kaya tawan mo ko ng numero sa STL, ano? So, o pwede sa loto, mas dakula. Pero mga tugang, mahiling niya to. Ang hinagad ni Solomon, iyon sa iyang kayamanan. That will be the treasure of his life. Tano ta kadunungan ang sayang hinagad? Well, sa Ebanghelyo, igwaning duwang parabola ang sarong kayamanan na natatago sa uma na nahanap ng sarong tao, asin an sarong negosyante nakahanap ng mamahalo na perlas. Sa parehong sitwasyon, binayaan ninda ang gabos, ipinabakal ninda ang saydang sa diri. So gusto nila sabihin, kaya nindang iribay ang sa indang mga propriedad, ang sa indang mga property. Asin ano ang yaon sa inda for the sake
kan mamahalo na perlas, asin kan mamahalo na kan treasure. So sinasabi ng kaguranan, arog kani ang kahadian nin langit. Arog kani ang kahadian ng Diyos. Pag nahanap mo ini ang pinaka-importante sa gabos. Pero kaipuan na maghanap kita. Ano ang koneksyon ka ni mga tugang? Ta sinasabi ko ini sa Indo, kasabago, itong tungkol sa primerong pagbasa kay Solomon. Well, naghahanap kita ng treasure. Ano ba ang kahadian ng Diyos? Sa inya to yan sasabiyon, pakatapos kan buhay tadigdi, iyon ang kahadian ng Diyos. Paano pala digdi sa daga? Paano pala sa yung struggles ko niyan? Paano pala na mayo kitang kinakakan? Paano pala na dahil kita nakapa-eskwela? Paano pala tamayo kitang harong? Paano pala inagihilang kita? Paano pala so agum kong nagpapaperwisyo? O mga aki ko na day ko na disiplina? So paano pala ngayon ang kahadian ng Diyos na sinasabi mo, Father? No? Well, taano ta kadunungan ang sinabi ni Solomon? Asin taano ta ang kadunungan iyo ang magiging treasure, asin in a way or another, it is the spark, no? Kan inapo niya tong kahadian nin langit, ito kahadian nin Diyos. Because mga tugang, pag igwa ka ng kadunungan, ang gabus na bagay sa imong maiintindihan. You will be living at peace at all times. Taano? You will be living a moral life. Kung igwa ka ng kadunungan, not necessarily that you will be living in luxury or in riches, but you will be living in peace. Pwedeng nabubuhay ka na nagkukulang-kulang, pero nabubuhay ka na kontento. Ang igwa ng kadunungan, naiintindihan niya kung ano ang kabuutan ng kagurangnan. Ang may kadunungan, naiintindihan niya kung ano ang gusto sa buhay niya ni mahal na Diyos. Igwa dyan mga tao, mga tugang, na hilingon nindo, halos garo day na mong problema. Igwa kong kabisto, ang gabos na inginingisi sana niya. Sarong beses, saro siyang para tanom, ano? Para abaka siya. Saka para kupras. Sarong beses nagpakupras siya. Siguro mga pirang sako itong nagpapanik sa ninyo. Saka siguro dahil niya nabantayan, kasi dahil niya napakarain, hinhuli may rimalaso. Nagkawar, hinabunso sa iyang kukuprason. Pero, dahil mo lamang na marisa na pakatapos ka to, dahil mo lamang siya, dahil mo na nahiling na naanggot. Pangising-isi sana, pabayain ngayon, baka ngayon kay puwaninda ito, baka ngayon mayusin ng pangsap na. Pero ito lang ang siyang anak buhay. Because sa mga araw ganing mga tao, mga tugang, he's living in contentment. He has the wisdom. Mahiling mo kung sa makakaulay mo siya. He has mayo siyang klase ng intelligence. Pero sa igwasan ng kadunungan sa buhay, na pwede mong manodan, asin padagos mo na masusundan sa imong pagkabuhay. Igwa kong kabisto na kagsadiri kang kumpanya. 2003, nasulo sa indang practically sa indang kumpanya. Until now, ngunya na taon, he's nag-build up sinda, asin he's gaining. Nagbabalik sinda sa indang dating sistema, sa indang sales. Pero, he was never worried. Pirang milyonan sa indang mga nasurulo, ang kawarara, ang sa indang hahanapon. For 35 years, sa iyang pinadakula ang kumpanyang ito. Pagkatapos masusulo sana. Now, he's starting building. Nasa 75 years old na siya. He will start to build kan sa iyang kumpanya na sa iyang pinagpunan 35 years ago.
ang mga taong arog kani, but you will not see them worrying. Why? Because they have the wisdom in their life. And ano ang wisdom na ninda? Maintindihan ninda sa inang buhay ang kahadian ng Diyos. Maintindihan ninda sa inang buhay kung ano ang kabutan ng kagurangnan right here and now. Kasi kung ang kahadian ng Diyos, pakatapos kan buhay tadigdi sa ibabaw ng daga, pakatapos kani, paano kita pala sa buhay tang nag-i-struggle kita, na nagpapa-eskwela kita ka mga aki ta, na nabubuhay kita oral daw, na naghelang kita. Unaigwa kitang conflict sa iba niya itong mga pag-iriba. So ano ang kahadian ng Diyos sa sinasabi ta? It is understanding the will of God that we find that we have treasure, that we have the will, ang inapo niya itong kahadian ng langit, kahadian ng Diyos. Tadawa igwa kita ng yaman. Alimbawa hindi ako napasala. I was given the chance na kaya ako mga para solicit pa. Kan ang mga seminarista kaibahan ko kato. Igwa kaming caroling. Nakaulay ming sarong beses nagcaroling kami sa Manila. Nakaulay ko kato si Mr. C tungkad sa dirikan SM. Practically nagpupuon pa lang sinakatukan sa indang realty kang SMDC. So gustong sabihin, nagpupuon pa lang sinakang ko yan. Maliban sa dakula na sinatay ko sinang mga SM. Pero he was living in a wheelchair. No? He has everything. No? Igwan siyang yaman. Gabos. Ang kwarta yaon. Considered as one of the billionaires di sa Kinaban. Pero he's living na he cannot live by himself. Nabubuhay sa wheelchair. Igwasan ng medication. Dahil ko man nga, Father, makakan ang gabos na gusto ko. Dahil man nga ako gabos, dahil man nga ako makaduman sa gusto kong puntahan. Ninhuli sa kaulangan. So it's because, so yun ang sinasabi ko niyan, ang kahadian ng Diyos, iyo ang pagkaintindi, kan kabutan, nin kagurangnan. Doing the will and at the same time doing the will of God with peace at ease. Kaya ining kayamanan na ining sinasabi sa kaining mahalagang perlas, this is nothing else, mga tugang. We are not seeking for wisdom. Ini ang satuyang hanapon. We are seeking for treasure. We are seeking for health. We are praying for authority. Yan ang satuyang pinagkakaabalahan. Practically natatapusan na. But nobody asks for wisdom. When you have the wisdom, you can do the will of God. Asin ini ang pinaka-importante sa gabos. Isipon nyo niya nato mga tugang, natulong parabola ang sinabi ni Kristo nganyan. Bako lang ang treasure o ang kayamanan, asin ang mahalagang perlas. Ang pantulong parabola, iyo an hikot na initsa asin nakdakop ning gabos na sira. Mayong pinipiling sira. Asin ano ang ginibo? So mga gabos na darakop, kinuroa, pinirili. So mga maray na sira, ikinaag sa laganan. So mga bakong maray na sira, itinapok asin ikinaag sa kalayo. Duman sa kalayong naglalaad sa garhorno ang sinasabi digdi. Kaya anong sinasabi sa to? Ang paghanap sa pinaka-importante kang treasure, ang kayamanan niya ito mga tugang, may koneksyon. Lalong-lalo na sa katulong parabola. Ang kahadian ng Diyos, bako lang sa paghanap sa iya. Asin, bako lang ta importante siya. Mga tugang, iyo ini ang magiging mitya, asin ang dahilan niya ito. Kung kita magpipilion, makakaiba sa mga maray na sira, o dai. Nakita, baka kita maiiba sa mga sira na pipilion ng kagurangnan o sa iba na ikakaag sa kalayo. Dahil lang kita sinasabihan na hanapon ini, ang kahadian ng Diyos. It is something that is imperative. Gustong sabihin kang imperative, it is silently
forcing us, no? Sinusugo kita na ini mas importante. Taano ta silently imperative? Kasi He is considering our will, our wisdom. Pwede niya itong hanapon niya. Pero sinasabi sa to, ini ang pinaka-importante. Ini ang hanapon mo. So this is imperative. It is forcefully sinasabi sa to, ini ang pinaka-importante. But it is considering our will. Sa korurihi an pangaparabola minasiruin minatapos sa ultimong parabola. Igwaning pagusgar, igwaning judgment. Dahil niya to aram kung kita magiging maray na sira o mga sira na ikakaag sa kalayo. Definitely sa pagsugo sa satuya, sa pagsabi sa satuya kung ano ang pinaka-importante, later on sasabihan kita igwaning pagusga. Maliban sa pagkaherak ni mahal na Diyos, igwaning pagusga. Kaya kaipuhan, the will of God, iyon sa tuyang hanapon. Asinsan siya niya niya ito makukua, we have to listen to Him. Arog ti Solomon, magdangog kita sa iya. That is in here, in there. Mahihiling niya to as in we can find wisdom o kanunungan sa buhay. Matulog kita sa magpahayagan sa itong pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, paglalang kanlangit asing kandaga, asing kay Kristo aking bugtong niya, kagurangnan ta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag kay Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulungal daw na buhay, iwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos sa mga makakamahan, haliluman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapaginabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay luwat ng laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Nagtutubod na lang ito nama, nasa sa iyang kadunungan, mawaras para sa itong mga pangaipo, magdulo kita sa iya sa pagbibi na pano ng pagsarig. Kagurangnan na nyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa asin mga obispo kan simbahan. Giyahan kan kadunungan kang ebanghelyo asin masigasig na paghulit kan tataramon ni Kristo ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga material na balaog gamiton niyato sa tama para sa tong karahayan. Asin lekayan niyato na maging mga bihag kan kasugapaan, pagkamakasadiri, asin maglapag sa kayamanan, ipamibig niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing kitagabos asin mga naghahanap kang katotoohan, magtalubo araal daw sa pagpalhaga, pagtubod ti Kristo bilang perlas, muurog kamahal gabos, ipamibig niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing panood kan Diyos, min pagkamot, asin pagkamakulog, ang puso kan mga nagaataman sa mga naghelang sa satong komunidad, ipamibig niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos ng mga gadan, magkamit kan kapangahingaluan na daing kasagkoran sa langit, ipamibig niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Lang ito nama, burabog kang gabos na karahayan, tabahin kaming gabiton sa tamaan sa imong mga balaog, kasi magayagaya sa yaman ng sa imong pagkamot, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia, asin ang pagdulot.
Mga tindog po. Ugat kaning sa kuwasin sa nukata. Malugod kan Diyos sa mga makakamahan. Ako man lugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang nananibig kami, ako ang mga atang dinadulot mi, huli sa imong pagkamatinao, tanganing mga urog kamanal na misteryo. Misteryong ini sa bagsikan sa imong grasya, magpabanal sa mo sa pamuhay buhay ngunyan, asin madara sa kaugmahan na daing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso, Itaas binaas sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigwasin dapat matano sa sinakakaligtas sa dali na siminsan sa in. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal nama, Diyos na makakamanday kasagkoran. Ginibo ang gabos sa sangkap ng kinaban, asin nusayan mga paliwat-liwat kan mga panahon. Alagad ang tao, hindi mo sa lalawan mo, asin pinapasakop sa iya. Ang gabos na ngangalasan ng mga bagay, tanganing siring sa namamahala. Maging kagurangnan kang gabos mong linalang, asin sa atubang kadarakula mong gibo. Padagos na mag-umaw sa imo, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya kaibaan gabos ng mga angeles, kami nag-umaw sa imo, nagkukuraho sa mga gayang selebrasyon. Banal, banal ang kagurangnan. Diyos di pangahukon, ang langit asin daga, panukan sa imo, kamurawayan, Hosana sa kaitaasan. Panatanan minatigdi sa ngaran kan kagurangan. Hosana sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan ka ng kadabanal, burabo din gabos sa kawanalan, kaya ni mga atang namibig kami, pabanala ka na buwan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan sa Yeso Kristo. Kan siya sa baring niyang buhot, pinasaliban sagod sa pasyon. Nagkuha kan tinapay, asin pagpasalamat binakini, asin tinaw siya mga disipulos na ansabi, mag-ako kam gabos, asin magkakan kaini, tainan sa kuyang hawak na itudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkanya mong kangkali sa singgiraray pagpasalamat sa imo, tinao siya mga disipulos na ansabi, mag-ako ka magabos sa simaginom kay nitay ng kaliskan sa kuyang lugo, kan pagpasindan ay natipa na pawabuloson para sa indo sin para sa dakol, sa pagpatawad ng mga kasalan, inipag-ibo nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Sa lambang pagkakan, ika'y di tinapay. Asin pag-inom kan kalis, ang pagkagadan mo kagurangan, ipinapamaretahan niya mo sa kulay kamagato. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay diwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan kan tinapay ng buhay asin kalising kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanig mo ng mga tubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimera kami nag-aarang na kaming nagpapakinabang kanhawa kasi naguo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giranduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakob sa bilog na kinaban,
Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mapapasiliyon, asin ka sa obispo sa Alexandria, asin kakabos na klero. Si Riman ginuluma sa iyong pagkaherap, at sa mga tugang nagturog sa paglawang kan pagkabuhay diwat. Asin ang kabos sa mga kadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa iyong lalagon, kay rakik kami kabos, namibig kami tanganing kay Iban Santa Maria Birhen, akan Diyos, kay Iban San Jose na siyang esposo, kay mga banal na apostoles, asin kabos sa santos, nakaidto pa nakapagagayas sa imo, magkani ko maging kairas kan buhay, din kasagkoran, mag-umaw, kasi magpumuraway sa imo siringman, huli sa aki mong sa Yesu Kristo. Huli sa iya, asing kay banyasin sa iya, sa imo Diyos ang mga kamhan, kasalukan Espiritu Santo, ang kabos na kagalang, asing kamurawayan, sa kabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Natukluan, kan mga kaligtas tugon na simpanatol kay Diyos no kaulian, ang angas kitang magsabi. Amanya mo na yaon sa langit, Amanalon, ang ngalan mo, magato, ang kahadean mo, ang yarian buot mo sa daga, insiring sa langit. Ang samong kaparo sa roala, itao mo sa muya-munyan. Asin patawanon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin nare kami, huwag darahas sa sugod, kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa kabos sa maraot, na ibig kami kagurangnan, warasan sa mga doon niya mga katulinongan, taning kami natabangan kan sa iyong pagkaherap. Maginda na nataling ka sa kasaalan na si maligtas sa kabos ng kapurisawan, manta kami naghahalat kan bugbang paglaw, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas sa Yesu Kristo. Ulita sa imong kahadean, asin ang kapangyarihan, siringan ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Yesu Kristo ang kagurangan ni kinagsabi sa mga apostoles, katuningan ni winawal ko sa Indo, ansa kong katuningan tinataw ko sa Indo. Ari pangilingan sa mga kasalan ko ng pagtubod kan sa imong simbahan, asi ba pagkano gana siya mapatuninong, asi magkaburo niyong susok sa imong kabutan. Ika nabubuhay, asi naghahadi sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuningan kagurangan dahil na mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinraw ang kamuning katuninongan. Amen.
nagpaparang mga kasalan at kinabang. Kahit aking kami, Kordero ka Diyos na nagpaparang kan mga kasalan at kinabang. Kami, di katuninungan. Maluhod po. Uyang kordero kan Diyos, yung nagpapara kan makasalang kaginaban, para lumay na pod sa pamanggi kang kordero. Kagurangnan, bago akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, sinasakong kalag, mauumayan.
Matindog po ang gabos. Kagurangan, nakilabang kami kan Diyos mo sa Parlamento, ang dahil na paglulog, kalupasyon, at sa iyong aki, wala sa kalili kami, panangilig ata, na siya man sa nakikita usa mo, sa dahil masabi ka kamo, paglaras ang kaligtasan, siya na magbuhay, sinaghabit sa panahonan, ng mga panahon, Amen. matugaw po kita sa gabi. Mga tugar po yan, alam ko, makakayong sa second collection. At second collection na po yan, ang second collection pa po sa Philippine Vision Office. Kayo po po yan po sa second collection na ilutuloy ang tinatapang ng mga sa mga obispo, duman sa mga kaong parokya. Sa mga lugar ng panahon ka, pag kita nakupuo bilang parokya, hindi man tinabahan kita kami. Nakinabang mo kita sa saita. Kaya, bilang pagtaan ng utang na buo, kasi padami sa program hindi, pagkabang kita. Takot ba ko sa tabang ng dyan, mas pinuro pa, dahil kita na natitugan sa tuyang parokya. Kaya, magpasigil koleksyon kita, talagang may ikaw. Kita ka, bilang pagtaan niya ito ng utang na buo sa saita. Sinman, sa susunod na sa pizza 19, mapuno po kita kan sa tuyang pagsuko nila at sa tuyang nagkapagsuko at doon po sa Los Paradise. Ang mga schedule na ito, ilibon niya ito sa iba pang alipon niya ito sa Otopsimana. Sinman ang sa tuyang maritime na Google procession para sa pag-procession nila, ilibon niya ito sa pizza 5. Depende po yan sa tao doon sa tuyang namin. At piyesta niya ito, pizza 6, nag-istilito para sa pinaparad-service. So mga gusto kong magpasupport ang imahe ni nasa sa isang araw, makipagpunod na pumunan sa opisina. Sinman, po sa aga, July 27, may napupulang kami sa kada lunes. No? So, dati may lapitan office construction. So po sa aga, may napupulang kami sa kada lunes. Saka, transaction sa opisina. Dapat lunes po kaya nag-undergo ng therapy. So, kaya po ako magpupara, kaya makaroon ako pwede. So, dahil na po nagawa lunes na para sa Pasasalamat po sa mga nag-atang kan Hulyo 19, 2026. Felicidad Lee, Roselet Agapay, Roberto Valley, Andy Rodriguez, Mary Susan Ulieta, Nelson De Leon, Melo De Verano, Nancy Arellano, Raquel Bas, Juliana Porteso, Eva Rillion, Elizabeth Mendoza, Rodilita Muruda, Josie Gabino, Lau Ponce, Maria Jean Harokhok, Marilo Malate, Victoria Asuncion, Noel Celeste, Marilyn Salis, Arlene Mendoza, Menchi Arga, Ferilyn Rebrero, Leonida Javier, Annie Montesilio, Melody Andal, Lori Cortez, Emily Rodriguez, Salvi Bitbit, Claire Borse, Eden Villanueva, Tess de la Peña, Imelda Baguio, Gaspar Piliogo, Flora Salivante, Alden and Maria Teresa Bunot, Ronald Muruda, Marites Pana, Evelyn Abalayan, Nena Dumalagan, Flor de Lisa David, Antonio Abalayan Jr., Jackie Toliti, Napoleon Andal, Fraile Alde, Salvacion Panibi, Romeo Manalo, Salvacion Brunsal, Augusto Piñaridondo, Marian Monreal, Lionela Reyes, Salvacion Manacob, Victoria Camo, Maria Cortez, Nesita Baguio, Gemalyn Salva, Marites Seya, Efren Cortez, Mary Jean Lita, Leonardo Moruda, Aida San Gabriel, Sara Gurimbao, Denver San Juan, Carmen Alburo, Salvador Tabinas, Glessy Galero, Doris Mendoza, Rosalie Balyescas, Girly Alde, Edian Parpan, Lolita Onagles, Salve Contreras. Saliwat po, salamat po sa Indogabos. matibig po kita. At kaulang na mabasa ito, Asin sa imong espiritu. hindi sila pagkakan Diyos sa mga kamak, si Kanaki, si Espiritu Santo. Amen. Tapos ang bisa na kapagong sa kapag ng mga Kristo.
Salamat sa Diyos. Kalingawan para ako sa Osimana, meeting ko ang miyembro ng Paris Pastoral Council. Ikaw sa mga dalanin kinaban, si Jesus daron sa mga kagawaan, parayong araniman, paduman banwaan, siya daron niya tumunyan. At nagaraamon na nadamo, at tinapay na magpasok. Ang labon ipagungso, tangani sa kapwa mamikon. Nakaw sa mga dalanin kinaban, si Jesus